Ket tinapadayawan nga surat ket aggapo ken ni Manang Pilar iti probinsya iti Isabela nga na pinaulwan iti. Dagiti tallo as single mom. Sagudayan nga ti surat ni pagayam Manang Pilar. Dear Cousin, sakbay man nga nakisalaysay ti pakasarita nga kahit kung nga iburay ti dati nga programam kasinyong kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo dita Nemars Studio. Kastama tayo nakablawak dagiti padak nga dumdum nga kinagbibuya kadati nga programam nang runa kadagiti naayat nga sponsors ken dagiti agkakalaing nga mangmang ti palakad. Dua dagiti anak ko iti kinabalasang kasinyong. Naganakak abalasang kunak nupay adda nasurok makatawen nga nagden na kami kadaydi kunaklatan oray si bibiyag paylaeng. Kadaydi ama dagiti dua nga anak ko. Sikog ko idi ti inaudi idi ta simurot iti sabali nga babae daydi kaliblibin ko. Ket nagbalinak nga rod nga single mom gaputa siya kon tinangisakad ti panagbiag mi nga agiina. Awan met tinauray ko nga suporta manipod kadaydi ama dagiti anak ko. Isu nga imbilang ko ti bagik nga maysa nga single mom. Imbagkid di ata na diskarte ak. Uray no college level laeng sana ka nagturpo iti kolehyo. Ado dagiti amok kapanggedan. Alisto ka makasursuro. Nalaing nga kag sales talk. Isu nga konforme nga mabalin ko nga pagsapulan. Ket mabalin ko nga serken. Ket gaputa adda digiti dua nga anak ko nga nagbalinan nga inspirasyon ko tapno no igaed ko ti agtrabaho, ti sumapul iti kwarta nga pangbiag ko kadakwada. Sa anak met kidi nga narigatan. Isu nga ididamo kasinyong kunak idi nga uri no sa anak ko nga agasawa. Angim adala tama dagiti gundaway nga uri no kasano ti panangikadeng ko nga hahanak ko nga agasawa kalpasan nga napaayak kadaydi mo na nga karelasyon ko nga ama dagiti anak ko. Bumigay lata nga bumigay ti puso ng runa itikas kanyak a babae. Ket adda nangarem kanyak idi kasinyo nga uray no amuna nga addan dua nga anak ko. Ket impatuloy na lata tinagdaton kanyak. Ket syempre nainlabak mo nasasamit mo dagiti balikas na. Kanayon mo't nga mangisagot kanyak kadagiti paborito amakan, kanayon na kailibre iti makan uno kanayon na kasagutan, kanayon na nga igatangan kadagiti kumpurme nga iregalo na kanyak. Ket gaputa nainlabak mo't siyempre nagtalekak impaay ko ti amin-amin ko. Agim ti makadakas kasinyong kalpasan nga maipaay ko ti amin-amin ko iti lalaki nga nakainlabak. Nga patsik nga naalanan ti panggap na, ti kayat na. Kasla asok moten nga nagpukaw. Ket kastaunay ti sakit tinakem ko idi kasinyong. Nasugat manen ti pusok nga ti amok idi ket naimbaganan wano nga nakarecoverin ko na. Ket gapoy iti pandakapaay ko iti may kadua agundawa ingked din ko nga talaga nga saanen. Aaklone kon nga agtalina edaktulatan nga agnanayon maysa nga single mom. Nga uri no awanen ti katakonay na ko iti biag. Adalakit din iti duwang anak ko nga lalaki. Kompleto ti biag kun kuna. Ngem ulul budek laeng ti bagik kasin. Ngamin adadag iti rabii nga malagip ko tinapalabas. Mariknak ti liday tunggal nalamiis ti rabii ket awan ti kaabay ko nga maturog. No manen
Kaya't kung nga ikan ti bagik win ti pusok ti sa bali pa nga gundaway tapno agayatak manan. Baring no makatumpo nga kon iti napudno nga agayat kanyak. Nga uri no may saak nga single mom iti duwa nga anak ko. Ngayon makariingak ti bigat kasin yung agsublimanan kanyak ti realidad. Nga para kanyak, awan ton ti matumpungak nga lalaki, nga mga klon iti kas kanyak, nga duwan ti anak na iti kinabalasang. Agpaiso nga, naragsak ti makiayan-ayat, naragsak ti adda katakunay-nay na. Angem, saan nga worth it jay ragsak? No kamaudyanan na. Kat ipaayan naktumati, nakaro nga sakit. Inton panawan nak, deti lalaki nga ayatek. Iso nga sipod idin kasinyong tunggal adagarem kanyak, basted adagos. Pinagbalin ko kedi nga karit para kanyak nga single mom, single parent, nga ad-adang ipasnek ko, ikagumaak, timang padakkel kadagiti anak ko, timang pabasa kadakwada, aging nga makaturpus da iti kolehyo, ken maaddaan danton iti bukod da nga biyag, ken kasamaten tinatalged nga trabaho. Kaasin Apo Diyos kasin yung nagbalin nga nasayaat nga anak, da Ronald nga inauna, kini Raymond nga inaudi, natulnog da, nanakem, ken sandak nga inikan iti sakit ti ulok. Nalalaing dakid di iti pagadalan, agpadpada da nga kanayon nga the honor na. Agpadpada da nga nangangato dagiti grades na. Ket I'm proud to say nga kas kanyak nga may nga single mom iti duwa nga anak, napagturpos ko ni Ronald nga inauna iti kolehyo. Proud da kasin. Nanguro na idiaddan na talged nga trabaho na, nakastrek iti may nga kumpanya, mga opisina ni Ronald ijay syudad. Kat gaputa, maasyan mo't kanyak ni Ronald nga kanayon nga sorsor nga mapanaglako, kumporme nga panggidak dita, pagtrabahwak. Inkarina nga ison ti makaamoy ti panagadal ni Raymond nga ading na. Angem siya, jakmot kayat nga ti awan ububrak. Iso nga nagubrak latangem saan nga kas idin nga todo kayod tapno lang ada ited ko nga allowance dagiti anak ko. Ket addan ni Ronald nga inauna nga kabadangak nga mangpabasa aging kang makaturpos ni Raymond. Kas tininamnamami kasinyong nagturpos met ni Raymond iti kolehyo. Kas taunay ti ragsak mi nga agiina. Ket ditoy nga naipalagip manen kanyak dagiti anak ko nga saan kanupay nga naladaw ti amin para kanyak. Mabalin ko kanupay ti agasawa. Ta dumteng to ti tiyempo nga maadaan tanton iti bukod da nga pamilya kasano akto kanupay no agmaymay sa ako iti biyag. Pudno ti kuna ni Manong Ronald, Mama, diyo ka di kaya ti agasawa manen? Yan tangay, napagturpos na kami matin nga duwa ni Manong. Kinadamatin bukod mi nga trabaho ko ng payading ko. O, kaserserek lang ni Raymond, Mama. Iti trabaho na, iti opisina da. When Mama, ay na, anak ko. Naladawan ti amin para kanyak. Maipapan ka day nga banag. Ubing kamit pa'y Mama. When nga rod, Mama. Kasano nga naladaw ti amin kengkang kunang kat amumimot nga. Ado pala ti agkursunada kengka. Ay na, amatmati kayo mo't kadagit ang lalaki anak ko. Amok ti panggap kanyak. Dagit ibagbagayo nga kursunada kanyak. Dito labagik ti kayat da. Pag kunaamot Mama, napintas kamot pailaang. Ititawen mo nga 50, ket saan nga malasin, kasla 40 laang unot, na surok ka 30 lang tawen mo. Agtal na anak man si ka, Raymond.
Adan samot ti kayat mga kiddawin kanyak, iso nga kasta ti panagsasaom. Saan mama? Awanin ti kiddawik king ka. Impaay mo ti amin-amin hen, sobra-sobra pa'y para kada kami kini Manong Ronald. Wen nga rod mama. Panawin naman ten nga, ipamaysam mo ten ti mga sikaso ti bukod mo nga bagi. Ti bukod mo nga pagragsakan. Ay nakit naragsaka kun anak ko. Anya pala nga kinaragsak ti kayat yu aya nga malakam ko. Idinto nga, napagbalin kayo nga doa nga anak ko. Ure no kasta nga awan ti kabadangak nga nang padakkel ka na kayo. Ti kayat mi sawen mama. Ket ti posibilidad nga maadaan kami ton kani Ading Raymond iti bukod mi nga pamilya. Kasano kanto nga rod? Kasano nga rod no agmay sa kanton. Ha? Wen nga rod mama. No nga rod agpada kami nga umadayo kini Manong. Ket di saan kayo nga umadayo api nga daywandak nga mama yo. Di tila ta maikad dayjay nga posibilidad mama. Kasano nga rod no maikamang kami ti sa bali. Kuno saan ket maadaan kami ti bukod mi nga balay. Di umayek tumakidin na kada kayo. Sa bali laeng met mama, no adda ti katakunay mo iti biyag. Kunak tumet kada kayo anak ko, naladawon ti amin para kanyak. Basta naragsaka kon, nga na pagturpos kay nga dua, ken naragsakak tumeten, no maadaan kayo ton iti bukod yung nga pamilya. Kastaya mama. Alakit sige. No talaga nga di da ka mapilit, no talaga nga di mo kayatin ti maki-asawa iti sa bali, naragsak kami tulat ta para king kamama. Ket kas panagyaman mi, iti amin nga sakripisyom, ikarimi ken ni Ading Raymond, nga di da kanto baybayan mama. Wen mama, saan da kanto nga baybayan ken ni Manong? Alakat agyaman na kada kayo anak ko. Oh, Ronald. Api nga, inawis nak nga mangan diti restaurant. Mama. Ken, api awan ni ading mo, talutay kumaa. Nai-promote ka laki di trabaho, iso nga, kayat nak nga i-treat. Ken, kayat mo nga ag-celebrate ta. Di kinagpaiswan na mama. Ada talaga promotion nga namnamaeg. Ay talaga anak ko? Ay congratulations kunak tupay ket nalaing ka ngamin gaputa imala ka kanyak. Iso nga saan nga dayo nga ma-promote ka iti trabaho. Ken deserve mo day tataamok nga nagaget ka ken napudno ka iti serbisyo wenno ti trabaho. Ngem saan nga iso ti gapuna mama no api nga inawis ka diti restaurant. Ha? Adda ka di sa bali nga celebraram? Mama. Oh, Ronald. Yan tangay nagturpos mo ten ni Raymond. Ket panawon namat siguro nga agsimpamot ti biyag kon. Anya? Di nagpaiswan na. Addan talubulan nga adda ka ayan-ayat ko mama. Ronald? Ngem saan ko pa nga inyam amu kada kayo ta amangan no panunutin nyo nga saan ko nga maituloy ti panangtulong ko kada kayo nang runay ti panagturpos ni Raymond. Ket inawis ka dito restaurant mama. Takayat ko ngayam amuking ka ti kayan ayat ko. Ken kayat ko nga ipakaamukin ka nga adan ti panggap mi nga agkalaysa. Anya? Talubulan yung pailaing nga gamam mo? Ngem kayat mo nga agkalaysa kayo? Saan mo't nga uson dati nabayag nga relasyon sakbay nga makikalaysa ka mama? Saan ka di? Ken napaniktikak batan nga napudno ti panagayat kanyak ni asin no? Chelsea tinagan na mama. Chelsea? Wen mama.
Di nagpaiswan na. Asi nag-isunan dito yung restaurant. Kayat ko nga, personal ngayam amuking ka, ti kayan ayat ko. Kanti agbalinto nga manugang yu, mama. Ay, na anak ko, biniglanak mo. Kat ni, sa anak ka nagarwat unay, tati amok ka, duha talaang, uno talo tayo ka da Raymond. Napintas mo dito arwatin, mama. Don't worry, mama. Nasingpit ni Chelsea. Aglalo into numam amuyo, ken makasarita yo. Nadayaw, nagagatmat, bukod na nga trabaho. Ah, okay. Oh, isu na gayam da dyan, mama. Sumreken dito yung restaurant. Huh? Aguri ka. Ronald, sigurado ka isu ti kayan ayat mo ngayam amom kanyak? Uwin, mama. Api ko mga jak sigurado. Nalawag mo't pala ti panagkita. Adamat ti kibin-kibin na nga. Nga ubing. Ay, uwin, mama. Isu ti anak ni Chelsea iti kinabalasang. Intugot na takayat ko pa nga ma'am amumon. Anya? Naganak abalasang? Ti agbalin nga manugang ko. Awa mo't siguro tindagas na kin mama. Kin may isa. Agpada kayo nga single mom. Isu na laeng isu na, agasawa manen. Anya? Hi, babe. Hi, babe. Ay, pasensya kayo. Nagabay kami ta. Na-traffic kami. Nagrigat kami ta agalat. Agsada tilugan ni Jian Mi. It's okay, babe. I like to go kayo. Hello, Tito. Ay. Hello. Chelsea, babe. Ni gaya Mama Pilar. Hi. Hello, Tita Pilar. I'm siyak ni Chelsea. Ay. Hello, ken kamot Chelsea. Ken dati gayam ni PJ. Anak ko. Say hello to Lola. Hello, Lola. Hello. Oh, itatanagaan mo kayon. Mapalinda yung tiagorder. Tagi istoryatan tayton, kabayatan nga mangmangan tayo, mama. Kuha. Anya ka ditikayat mo nga kanin, mama. Siyak, babe, ano lang, ialam tulat at pansitin ni PJ. Siyak, no anya ti order mo, isundulat tamatin ti order ko. Ay, talaga ka di. Baka dapat kayat mo nga na yun, dessert. Baka kayat mo ti drinks. It's okay. Sika, mama. Ay, kwa. Agdanumak tulatan, Ronald, anak ko. Ha? Apay? Sa anak nga mabising. Naawanan naktiganas nga manganan. Anya? Mama, apekas na nagbaliw ti langaken. Langaken jaryo iti namamo yun ni Chelsea. Diyo ka di kayat ni Chelsea nga para kanyak, mama? Ay naanak ko. Ti kinaado nga balasang dito'y lubong. Api ti kasking kwa na pailaang tinakirelasyon Ha? Anya ti kayo asawon, mama? Anya ti kayo asawon nga iti kaskin kwa na? Kaskin kwa na nga tidtid dati sa bali nga lalaki. Mama? Ay na, saan mo ko mga tagidaksin ti ibagak king kaanak ko tapan ang isakit ko laking kadaytaw. Mama? Katagbay sumait? Saan ka di nga tidtid dati sa bali nga lalaki? Ay na anak ko, kasano nga rodin no agasawa kayo? Di kad mairano dati anak na. Mangbibiyag ka, iti saan mo mo't kakapkapin Saan mo mo't nga bukod nga putot? Mama, api nga sa tibagbagayo. Ipatpatig ko ni Chelsea, mama. Ay naku namla day ta anak ko, baka amat no saan nga sigurado
nga panagayat deta marikrik nam. Baka mo't no, anya mama, baka mo't no kayat mula isuna kaputa adda iti imparik na nakin ka nga di bupulos malipatan. No day, no 60 bagbagayo mama, saan nga day gapuna? Kin naragsakak no kadwak da Chelsea kini PJ. Uray pa'y anak ko, di mo la panunutan nanti sa winti sa baling at tao. Nakadado ti babalasang di nga awan anak na. Aping isupilaan bait. Sayang ti inadal mo no kastat pag kas isula kas silang ti matumpungam. Mama, saan kay ko mangagsaot ti kasta? Laglagipin nyo. May sakamot nga single mom. Unangim sa anak ko nga nakiasawa. Ta siyempre, ang mukhawan tubot ti napudno nga mang seryoso kanya. Isang karod nga, kinaykayat kung ti kastulatan nga awan ti katakunay na itibiyag. Katsi ka. Oh, amangan no mauma kanto kat makasapol ka iti balasang, o di sayang lang. Sayang lang no, kasar kayo. Madadail laang ti anya mama. Kat ti amin nga nagregregatam. Baka ibaba inampay da ita anak ko. Mama, nasakit mo tigatang ibagbagayo. Gabutan na patig kanyak ni Chelsea. Iti amukit si Kati Permi nga makaawat. Gabutan mahisa kami ka single mama. Angim nagbiddutak gayam. Urayan niya ti bagbagayo mama. Saanan nga agbaliw pa iti pangadeng ko. Ni Chelsea ti patpatid ko. Kat iso ti ikalaysak. Ay, Ronald, isa ka ko mga padalos-dalos baraw. Kit nay, kasano nga rodan, data anak na, Ma, ay, Ronald, agsarita ta pa'y Ronald! Ronald! Apay ka nga saan nga umyan dito ni Manong Ronald, mama? Ay na, madala ti saan mi nga nagkinaawatan itay anak ko. Gapo ka dita, inyam amuna kada kayo, tinubya na nga. Single mom, mama? Adda ka didakes na mama no. Addan anak iti kinabalasang ti nobya ni Manong. Kat I guess, nakadumot ti balasang di nga awan ti anak na anak ko. Ape nga isupelaan ti kinayat ni Manong mo. Diyak man maawatan ni Manong mo. Nautak mo't isuna, nalaing mo't isuna, ngim day nga banag, ay nadyak pulos apresyaran. Nakadado, nataer mo't ti Manong mo. Ado dita, di ti mabalin na nga, matumpungan nga awan ti anak na. Iso nga si ka, Raymond, saan mo nga tultuladan ni Manong mo? No agayat ka, dati babae nga, saan nga dati sa bali nga lalaki? Anya, mama? Unay mo dati nga sa uyon nga dati sa bali nga lalaki. Anya ti kahit mo asawan kat pudnumat? Saan ka di? Napututan ti sa bali nga lalaki? Kit iso ti agbalin nga manugang ko? Iso ti agbalin nga asawa ni Manong mo? Sika kayat mo ka di? Kit na iso ti pagpitikan ti pusok, mama, awan ti dakas na. Anya? Ay. Di mo sawan nga, tuladan mo't ni Manong mo. Mama? Maawat ako no api nga. Saan nga umyan ni Manong dito eh? Tauray mo't siya ka. Agsakit mo't tinakam ko no kasta ti panagsasauyo, may papan iti kaayan-ayat na. Iso nga awanan ti ganas ko pa nga mangyam ammo keng kati kaayan-ayat ko. Anya ti kahit mo asawan, Raymond? Saan kon ngayam ammo keng kanileya nga kaayan-ayat ko, mama? Adda kaayan-ayat mo? Adda, mama. Niya. Kas ni Manong Ronald. Single mamot laeng ti kaayan-ayat ko, mama. Anya? Ay, Raymond, saan ka nga mangrabrabak iti kasta? Saan ka mangrabrabak, mama? Apala, paunay lamot di pa agpaybeso? Uwin, mama. Ti kinagpaiswan na, balak ko ngayam amo ni Leia king ka. Into no day off ko.
Angim saan latan. Ang mga no pakitaan nyo ti saan nga nasayaat ni Leia nga kaayan ayat ko. Aniya? Single mamat? Tinubyam, Raymond? Wen mama, ngem proudak nga tinubyak ket single mom. Gaputan nasayaat isuna mama. Nasayaat a taon ni Leia. Ay, ikanak mampay ti mesa nga bote nga Red Horse. Ay, manang. Red Horse. Ay, gori ka. Saan ka ba't uli nga manginom, Pilar? Api nga, itaman lang nga makita ka nga umininom. Adala problemak manang gori ha. Kayat ko ti agbartat. Kayat ko ti makalipat. Anya aya ti problema. Ay, problemak dagiti duwang ka anak ko Nalalaing dangag paiso. Kaya apit problemam kadakwada ko napaggraduar mo matidan. Kinadamat din, agpada nga mga opisinan. Problemak ida manang gorya. Tanalalaing dangag paiso. Nga magpadpada da iti pagduldugan. Anya tikit mo sawan. Pilar. Agpada da nga nakirelasyon. Iti single mom. Agpada da nga nakarelasyon. Iti tid dati sa bali nga lalaki. Imagine that. Manang gurya. Ay unay kamutan nga agsasao. Anya nga tid dati sa bali nga lalaki nga ibagbagam. Single mom, manang gurya. Kasaan ka di nga asika ka mismo ka, single mom ka. At least saan ako nga nagasawa. Iso nga saan da nga maibaga kanyak nga tid dadaklaang ti sa bali nga lalaki. Awantot mangibaga kanyak ti kasta. Ay, di da lang mabainan? Adala nga roden? Anak da? Dinagit da pa'y laang digiti duwang anak ko? Ay, amo to yun, dati Red Horse man ang gurya. Takit ko nga mabarte ka kondap, dumalipat ako, dahil nga pagparpari ko taglaunay. Kayak pa'y ti uminom, api. Mama, di mo ka ba ilanin? Kayak pa'y kunakmat. Ronald, anak? Siya nga pa'y sumama. Apay nga, kasano nga? Tinawagan nak ni Nanagurya. Naturog kay mo tan, sangot ti sari-sari store na. Ay, naturog. Inkidim ko lang, Sabi mga mimot nga naginom kayo ti arak. Saan kayo nga umininom? Kahit ko nga ron ti makalipat. Kahit ko nga malipatan, dagiti problema. Anyaya ti problema, mama. Problema kayo nga agkabsat. Problema, dahil pa nakirelasyon nyo, ititidda, mama. Saan ko mga dahil dati pagsaritaan ta? Kadag pa isumat. Sungar nga nagbarte ka. Tadyak maaklon nga dagiti duwa nga anak ko agpadpada nga nalaing agpaiso nga padadamot nga tanga maipapankin ni ayat. Sumrektan mama, adatan dito balay. Mama, uray no nabartek ka, ng patsik nga. Patsik nga maawatam amin nga kahit kung ibagaking ka. Maawatak talaga. Anyaman nga ibagam ngam tijak maawatan. No apay nga. Mama, denggad na kumapailain. Palubusan na kumangagsao. Kat kalbasan na. Makaamo ka ito, nanyan to tibagbagayon. Mama. Maawatan kayo, no? Maluksaw kayo kada kami kini Raymond. Talaga.
Kasano nga jak malok sa mamapa nga asiyo. Madamdama kay nga sumawat. Madamdama kay nga sumungbat. Palubusan dak pelahay nga agsarita. Oh, sige, sige. Ala, ta ibagak to mati kahit kung ibaga. Ibagak to mati kaririknak. Sige, mama. Tila kayat kung ibagakin ka. Maawatan kayo, no kaluksaw yo, ti pan nakirelasyon mi nga agkabsat. Itikas ka nga single mom. Amok ay sakit na kami. Isakit na kami gaputadiyo kayat nga. May isagmak kami. Nga magtalik ka kuma. Kada kami, mama. Kanyak. Nasayaat nga tao dagiti natumpungan mi nga agkabsat. Ni Chelsea, di adal. Kada trabaho na, nagagat. Kan naasikaso kanyak, mama. Awanin ti sa pulik pa iking kwana. Itilikodan nga daanak na iti kinabalasang. Amok na di yung maawatan nga insigida. Ngim nakasagana kami nga agkabsat. Nga mga luki tiriknam. Tapno aklunem to. Ni Chelsea nga kayan ayat ko, ken ni Leia nga kayan ayat ni Raymond. Nga saan nga amin nga babae nga ibagbagam nga tidtid na nagiti sa bali nga lalaki ket saan nga rumbeng nga pakiasawaan iti kas kanyak. Kaskada kami. Ti kuma kinatao. Kinasasino kinatao ni Chelsea ti pagibasaram. Mama, saan ket nga iti naglabas na? Siguro, mama, di yung maaklong ka puta, di yung manen na padasan tinagayat. Ngamin kat, namin pinsanan nga sinaraan yun ti puso yung para iti sa bali nga ayat. Padasin nyo, mama. Ubing kay pay. Padasin nyo kaluktan manen ti puso yo. Para iti sa bali nga lalaki. Iti kanito nga makarik na kay manen iti ayat iti maysa nga lalaki. Nga mga klon kada kayo, iti likodan nga adda kami nga anak yo. Anak mo. Mama ati klaunay, mama. Agbalbali tumitlaeng ti panunot mo. Agbali to ti panunot mo. Ket maaklon mo tumitlaeng ni Chelsea. Ken ni Leia. Mama. Palubusan niyo matirik na yung nga agayat manan. Naragsak ti adda katakta ko na itibiyag. Ket di mi kayat nga agkabsat nga makita da kanto nga malidayan. Into no addan bukod mi nga pamilya. Into no makita mi nga agbaybay saka nga awan to ti. Awan to ti kadenden nam. Saan ka di nga? Nabayagan nga. Agparparit na keng ka ni Tata Roberto. Sino? Ni Tata Roberto. Ni Roberto? Dati ada nalawa nga talon na jay bangir nga sityo. Ay ni Roberto, uwan amok. Saan ka di nga? Kaya't na ti agarim kada kayo ngim kanayon mo nga basteden? Ni Roberto nga baak. Uwan. Laklakayan day jayan. Laklakayan nga kunayo, mama. Ngim nakasagana isuna nga mga klunking ka. Uray no adan duang anak ko? Nakasagana ka nung agpakaama kada kami. Badag nga di mi pulos na rik na. Iti tong palbiag mi. Kadi kanyo ko may sunod gundaway na, mama. Natairmat ni Tata Roberto. Uray no agtaltalon ngim nadalos ti bagina. Ken saan pa nga naladaw ti amin para kada kayo, mama?
O niya, mama. Sige, ha? Ibagam to kini Roberto nga umay agarim kanya. Talaga, mama? Takitaik man no talaga nga maawatak. Kitaik man no maawatak nga agpaiso. No apay nga, itikas kanyak nga single ma'am ti nakirelasyonan nyo nga agkabsat. Ah, sige mama. Ibagak to nga rod kini Tata Roberto, mama. Taumay na kanto pa siya rin dito balay. Naimbaga malim mo, Pilar. Ay, manong Roberto. Roberto ko namlatan. Manong ko namanan. Naitigayam na eh. Sagutan ka iti na dumadumang nga klase tinateng. Ay na, nakadado ti bunga dagiti mulak, iti talon ko. Agyaman ah. Naibaga kanyag ni Ronald nga anak mo, nga palubusan na karon nga agdaton king ka. Wen, kat pagyamanak launay. Kat nakasagana nga mangikasar king ka, Pilar. Kasaragad? Ah, wen. Apay ibay-bayag tapay laang. Lakaya kon. Kinurisi ka. 50 titawin mon. Ay. Amangan no, into no bigat kat dinto nagtubog. Anya ti bagbag? No siya kagat lalaki ak. Ure manut tawin ko natubog lata. Ngimsi ka. Ay. Iyam amukan to kininanang ko. Kastamutan, kadigiti kakabsat ko. Iyam amukan to kadakwada nga agbalin nga asawa. Itugot mo to, di kita anak mo, numasango da. Ay, ada trabaho da. Di sigad tulatan. Aguray ka man, Roberto. Nagalisto mo tayo. Iyam amuna ko nga, agbalin nga asawa, makit umay kalagaram. Isuntumal na pagtungpalan na, Pilar. Pinalubusan na lang nga rodin nga agaram. Iti dire-diretsutan. Planuan tanton ti kasarta, apaman nga makasarita ta ni nanang ko. Ay, kukwam to amin nga sanikwak, amin nga talon ko, amin nga adda kanyak, amin nga kukwak, kukwam to mat. Ken aklonik to, ibilang ko to nga bukod ko nga anak ba, da Ronald, ken Raymond. Isudan tumot ati mairanod, kadagiti sanikwak. Patsik ka saan tamutin nga maaddaan iti bukod ta nga anak. Ay uwan angin mabalin pa'y siguro kanya. Sa anak mo't nga menopause. Talaga. Ay kadi nasayaat nung mapututan ka di. Nasayaat isunto ti aglakam kadagiti naururnong ko. Aming nga sansanikwak, aming nga properties ko. Talaga? Ikam tumad dagiti duwang anak ko? Kubo na. Ibilang ko, ida nga kasbukod ko. No lakid di, umanugot kan. Ngayam amukan kininanang ko. Ti pamilya, kaya nagasawatan daw. Sa bagay, nataer ka mat. Saan ka mat nga aglang-lang nga lakay? Ikaw na. Nga ben, saan ka agbisbisyo? Kahit masawan, saan ka agin inumiti arak? Saan? Nabayagan nga inikat ko data. Sana kagsisigarilyo, sana kagpuypuyat, kanayo na kagtrabaho, iso nga kasto iti bagay, napintas. Uwan nga paiso. Kasla kay laglang lang nga, 50 taon na. Iso nga nga maibagay ka kanyak, maibagay akbut king ka. Ana, kaano ka ngayam amukin ni nanang ko? Sika ano, inton kaano nak naawisan. Basta sigurado ka Saan mo nga isupsupadi digiti duwa nga anak ko? Wan, tulunga kida. Uy, saan man nga dito iti balayo si ka Roberto?
Ijadakkel abalay ti balay yo. Wen. Kulang ngayam amo na kininanang mo. Wen madamdama di magasta lang dito'y kalapaw ko dito'y. Talon. Kaanya taramidin ta dito'y. Ay na. Yan ta ngayam manugot ka mo't nga agasawatan ton. Manugot ka ngayam amo ka kininanang ko. Agpinadas ta dito'y aniya? Una. Napayagan nga kahit ko nga papasabak ta ito'y. Oy, Roberto, nagalisto ka Apay ti amom. Inikat ng t-shirt na. Ikatamutin ti pagananay mo. Guri ka. Mano titawan mo? 59. 59? Senior citizen kan dugaya man next year. Uwan nga saan na malasin. Uwan nga peso. Nagpintas mo ti pamagim, Roberto. Ay, wala ta. Naawan ti ubrak. Workout Aya? Alakit ikatim ta pagananay mo. Awan ti makunam dito, at pa electric pad nan. Tada solar na dito yung kalapaw ko dito. Saan nga makita tao dito? Ta nakasagot di pantay. Kan awan ti umay nga sa bali dito. Niapi nga di. Ming ang matlatan dito. Ay. Agsidaw ka siguro. Tati kasto yung atawin ko kahit. Makitam nga uming-ingar. Nagdusol saan ka day. Makitam mo tabukol na. Pilar. Ado ti atiwag ka babaro dito. Aya? Ang imaguri ka, Roberto. Apay. Nabayagan nga awan ti padas ko. Nabayagan maladaga pa ila idi ni Raymond. Anya? Ay, gaya. Mga 2 years old idi. Basta, ubing pa nabayag mo nga jak nakakita. Ay. Kanayon ton nga makitam da ito. Ay. Tulungan ka nga mangikat tiba daw. Ay. Ti amok inalilaw na kibagam nga amo na kininanang mo yan dito yung mati. Matamdama adong makastala dito. Rit na ano dapat tubog na. Ngamin data no saan nga masudsudan saan mo't karumor di tubog na. Iso nga patubog tapno no may mayat. Ay. Wow. Nagpintas pa ila ti pamagin Pilar. Tingon ata na alaga ak matibagi. Kat saan unay nga naususaran nga kalpasan day di na udi. Ay, agyaman aklaunay. Ibaba kon ti brief ko Pilar. Ibaba mo ti pantim. Dito, bigla-bigla ka mo. Saan ko nga nasaganaan, Roberto? Wen, isunto mo lang pagtungpalan na. Yun unatan na ti honeymoon ta, Pilar. Makita ba? Kasla poste nga nakatakder. Ala, agtatakang rudan. Tarabawang kan, Pilar. Tasakbay na nga pag may sain ta dagiti bagita. Sagbay na nga patubugan ka. Romansain ka pilaan. Babaen ti panangagag ko itinadumado mga pasit ti bagin Pilar. Roberto. Ala. Roberto. Roberto. Adda pelagayam aarmam Pilar. Natubog pela siguro. Baka masikugang ka pelaan. Baka makamay sa unod-wata pa sakbay ka agbinupaus. Nulakid di pagsarunun ta. Rabawang kakaruden.
Pag may saan tandang iti bagita, takalpasan na. Intanton, iti balay may nga dakkel. Tayam amukan ton kininanang ko. Nasaya-saya at matlaeng. Napudpud no matlaeng ngayam amuka nga kaayan ayat ko kay nagbalin nga asawak. No adan na pasamak ka data. Anya? Isungar nga di magasta dito. Tapno no, mas convincing para kininanang ko. Nga agayan ayat tangag paiso. Ay, alangarudan. Isor rekon Pilar. Oo niya. Pukas la birhin pa ilaay, bay. Narigat kay isirek. Narigat kay usok. Diya mo, ano, dapat abot na. Nabayagin nga di na usar, Roberto. Apay, aglunit kat bait. Ay, agsara kat buti abot na. Saan? Kadi. Mayatay. Ada tay, marik na akong dahil titubog na. Kat nagalisan. Mayatay, alis to nga subrek. Kastigayam tirik na yakpik di man lagi ipan. Naganas ka di, naimas ka di. Nang ron, lalo man nga may masang ka na nun eh. Rinugya akong tinagbayo. Napigsa ka pa ilagayam. Una, awan pa'y ti masak marik na kawasak sakitin ti tumtubing ko, kadagurgurong ko. Napigsa pala ti bagay. No lakit di kabailang pa ilang akit, uri mangkin dili mga anak, kayak pa ilang. Anya? Ala, rugya ka ro din ti agbayo Pilar. Roberto! Ala, sige lang, agasog ka lang. Awan ti makangig ka data dito. Kastigayam. Apay nga itak lang, nag-iasawa. Apay nga lang. Roberto, sige pa, Roberto. Wait, Pilar. Roberto! Pilar. Roberto! Pilar. Mapanakon. Sige, sabayang kan, Pilar. Roberto! Nanang, naimbag nga malim mo. Adayam amok ka na kayo. Naimbag nga malim mo, tita. Sino dayta, Roberto? Nanang, saan ka di ngayon bagak ka na kayo? Nga saan pa nga naladaw ti aming kanyak? Anya? At daniyam amok kada kayo, ngagbalin nga manugang yo. Sa anak ngagbalin nga baak. Agasawa akton, nanang. Ay, agbayso barak. Ay, nakanagragsak ang unay. Nanang, asin na ti manugangag. Ay, ni Pilar, amuyo mo siguro. Taga-kalugaran tayo. Ay, hello, auntie, tita. Pilar nga. Balasang day di Jose. Wen tita. Siya ti balasang day di nanang Jose. Amamuyo ko naktupay, nanang. Saan ka di nga adadwa nga anak mo? Pilar? Wen tita. Nakaturpos da nga agpadpadan, ti kolehiyo, dapat trabaho dan. Iunay ka mo, Roberto. Mama, nanang, kulak ko ba? Tita? Nakaado nga papalasang dita. Nanang? Kaya pala ang tigtig dati sa balibat, tinatumpungam. Anya? Nakaado ti mabalin mo nga asawaan. Nga mairanod, iti nagbanbandugam, iti talon mo. Nga magtawid to nga
Nga katakunay na mo iti biyag to'y dakila balay. Tay pailaang duwa ti anak na iti kinabalasang. Nanang, nasayaat ni Pilar. Napagbasa ng dagiti anak na. Uray pa ya. Kasanon numatay ka. Kat paggugudwaan da ka dagiti anak na. Dagiti daga nga nagrigrigatam. To'y balay. Ti kwarta mi ti bangko. Nanang, saan mat? Tadang arot trabaho dan. Tita, nasakit kay mat ngagsasao. Tita, saan ko nga panggap ti Auray pay, jak kayat ti single mama para king ka Roberto. Sumapol ka ti sa balay. Alyain ka matayak no iso ti asawaan. Nanang, iso ti kayat kong asawaan, tanabayagan nga ipatpatig ko ni Pilar. Ngam italaan nga, auray jak kayat, patasam. Alukuyag to, ti kararuwa day di tatag mo. Taburi-buri mintot biyagyaw. Ay unay kang tadtadat sa bali nga lalaki, ti pagbalilim nga manugang ka. Sayang na kiti bandog mo. Gunudin dadto amin nga nagbanbanugam. Nakatangtanga ka Roberto, nalaing ka buti ko na. Apay nga single ma'am, ti pakiasawaan. Ay, tita, nasaya atak nga tao, tita. Sa anak ka dakas. Sa anak nga, uray pa. Basta single ma'am ka jak kayat. Roberto! Kas na una iti sakit tinakem ko, kadagiti nangigak nga sao. Ti ina ni Roberto Casinyong kas na nagbasit, kas na nagbabati pa nagkita na iti kas kanyak nga single ma'am. Nasayaat mo ti panggap ko nga makikalay sa kin Roberto tapno lang nga dati agbalin nga katakunay na ko iti biyag. Saan ko nga panggap nga mairanod dagiti anak ko iti anyaman nga nagrigrigatan no nagbanban no ganda. Uri man kiti adan to ti makuna nga prenuptial agreement mi nga kukwadan to lata no bilang laing taumununan to ni Roberto. Kastigayam tirik na nakasin yung nga makangeg iti kasdi nga sao. Kasti nga balikas nga agkakasakit. Nga insawang ko idi kadagiti kaayan-ayat dagiti duwang nga anak ko. Itaam mo kung tirik na deti mausga ang kagaputa may sakang nga single mom. Nga kayat mula ang met ti rumagsak, kayat mula ang met nga agragsak ka, kayat mula ang met nga agayat ka. Kayat mula ang met nga kayat mula ang met nga agragsak ka iti sidong ti lalaki nga nangaklon king ka iti likudan ti napalabas mo. Ita maawata kung dagiti anak ko. Sana bale, ilabang ko ti panagayat ko king kapilar. Urean niya ti ibagbaga ni nanang. Roberto, agyaman hak. Tauri no, sa anak kayat ni nanang mo nga, kas kanyak ti pakiasawa. Kat, ilaban nakin ko ana. Wan, kan saan mo't nga isulat ti makidin na. Kasano nga rodin no, ipaypaiso na ti mangal alya king kainto no. Sana ka mamati ti alalya. Mamati ak iti true love. Mamati ak iti destiny. Ket patsek, nga sika ti destiny, ken forever ko, Pilar. Agure ka nga rod. Tainak pa adapi asikaswek Roberto. Ada dagit ninaskin nga pagkidawak ti pamakawan. Asin no, basta, ada ti napasakitak tinakam na winurik nana. Itatamaaw hatakon, dagit ti duwang anak ko. Namin pinsan nga nagbaliw ti panunot ko kasi nyong maipapanitipan na kirelasyon dagiti duwang anak ko. Iti kas kanyak nga single mom.
Awan mo ti mako na nga problema kumakasin. Ngem kaslam akon konsensya aklaeng no apay ngamin met. Apay ngamin met nga naibagak ka dagiti agbalinto nga manugang ko ti kakasjay nga amok nga nasakit tinakam met dagiti anak ko ta ibagak nga tedalaeng ti sabali nga lalaki dagiti nakirelasyonan da. Ngem itatan napadasak itatan nariknak met ti sakit dagiti nga balikas manibod iti agbalinto nga katugangak. Naragsakak to nga ta kasinyo nga makiasawa kin Roberto bayat nga si bibiyag pay ti inana no kanayan naktumet nga iruruman nga di naktumaaklon nga kas manugang na tadi na nga rod kayat iti kas kanyak ka single mom para iti anak na nga ni Roberto. Dahil ti nga rod ti bakabuklan ti bakasalita kasin agyaman naklaunay kada kayo iuray ko ka din nga matay ti ina ni Roberto sakbay kami agkalaysa tapno awan tot probleman. Wenno makiasawa aklataking kuana ore na amok nga saan to nga naragsak ti ina ni Roberto. Kasinyong sabi ko mga kadlakay adal dati nga pakasaritaak may papan kadagiti talo nga single mom. Siya kasama ten dagiti dua nga agbalinto nga manugang ko. Kadagyaman ak ti anos ken laing mo anang tidbiag dito nga surat ko ken agyaman ak met kadagiti makaited ti balakad. More power to your program kasin and God bless everyone. Tuyagyaman na pagayam mo Pilar iti Isabela.